Di kambang kata nana talipe pangkama mulai parendiangan amara pulan ma Allah badawene dalam genggam ma wala tapatangan innalama inna wallahi innalama inna di bola pinta si pangkalan anaya kursi parlamenan alle batang wa candanya anggan kudian kan awe babarikan innalama inna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cawan lai mangkuk pun ado tabu di balah rampaladang di balah di mano di kampokan di kasuak nang kolaju. Sultan lai datuk pun ado sambah di mano di tibukan di baliau nang kolaju. Ayo mak Sultan Papatiah. Lai. Jika diagak di kanang-kanang ditimbang sabih patui menaku ambo ka bumi meningadah ambo ka langit iliek kiri jo kanan. Dek manjilih kerapatan kini nangko hampir adat nama pakai. Pertamu samah menyewah, kedua baso jo basi, ketiga siriah je pinang kampe minum je makan. Minumlah tibo dengan sajuak, makanlah tibo dengan kanyang. Ayah sigiro jadi darah, nasi baran surah jadi daging, sambal taraso jadi tulang. Syukur nikmat pada Allah senyuman tibo kasih pangka menjadi amalah hendaknya. Dapat pahala orang saya suak na mencancang na malatih menaruko sawah joladang. Amin. Adapun kemudian daripada itu, dek batanyo salah piharak barundiang sesudah makan. Ador dengan nanti ke tengah utang dek ambo menyampaikan. Sekiranya kato dirapatkan Allah kaizin dek si pangka. Tolong dek mamak ya bicara. Mana sebentar? Ambo. Sawajah tentang minum makan sado nanado diadopkan dan tidak kama dicari. Alhamdulillah lai balaku kandak kami alek lah suko menerima sananglah hati si pangkalan bagi rang hati rang di dapua. Tarado luak jalambangnya mungkin basuo umpang sisi. Giliang ladonyo nantak lunak racik bawangnya nantak alih raso tahamba jeta masin. Sebab Allah dewa itu garam menjauh di piaman lado dipaci urang agam bareh talalai dari Solo kerilahan saja pemanuhi. Selorong pinta pintu sultan kato sepatah nak bersabui rundiang sebuah nak ke tangah lapatui sultan rapakkan kami menyimak dari siko sekian sambah perustan. Ambo waco mak. Kami simak. Adapun kato nang kari persambahkan, cancangkan duo sagaragai kapanan duo salabuhan. Ku adat Allah tabatu intan ke bawah takasiak bulan. Syarat Allah taujurullah katanya tambun jantan. Sauku hukum sesuai sadundun adat juagamu adat kawi syarat lazim undang menurut di belakang. Kini bakabek yokat nikah babu huwa mati ijab kabul babu huwa sentak di bagian ketangga rasul tak kemungkin entah ku Allah menggarakkan. Kuk tibu tapuang jo sadah ambil sakabek sirah pinang kuk tibu wasuang jo pitana ambil parakik kasih sayang. Aduk ke diri marak pulai. Karena pulai bapangkek naik, meninggalkan lueh jo buku manusia bapangkek turun meninggalkan adat jo pusako. Ketik dibari bapak namo pada mau sebelum ramli. Kinilah jadi orang kadang tibu mamak membari gala. Sapu tangan basagi yampek bakilin bajumbai-jumbai salam gadih rang meninjau. Ko ado suri yo siako gala merak pulai mentari alam gala beliau. Minta diimbaukan di pasar Narami dipanggilkan di Labuan Nanggolong naknyo talewa di nagari. Kemudian daripada itu, malik lurih batu juan memandang alat baju galo. Kuk lurih makanan tiliak balabeh menahan cubu, bantu dimakan siku-siku. Bungka ganuk manahan asah hukum adia manahan bandiang. Kato bana manahan liek bana mau japuik juanta basambia rak jairiang. Hari iriang sepanjang jalan dombak-dombai sepanjang labuah. Aguang telempong jadi tapuang sorak di sorai jadi bungo.
Salatuh badia pusako pangulu di nagari. Masuk ke korong kampuang nangko. Masuk ke korong kampuang nangko, kinilah duduk atas rumah, duduk di ruang rumah gadang. Diningka niak jemamak di muka ibu jawapo serta ipa dengan mesan cukik bilangan muda mata. Sapiak de kami ikonan datang mengganggam pesan jo amanah Allah bersuruh tersarayo de mamak sabarasinan. Mantah sampai ke rumah baru dua jawik sama mamak. Ko mahlah tibo kami di siko bertumpu tapak kita berdua. Sarah tarimu orang nemukan. Ma'anyo maksudkan perhatian. Ambo. Ko mah jinihnya marak pulai raso menetek niro pinang entah baraya entah indak. Nampak alu patah petigo musim pabilo kabatar. Nyato ibarat padi salibu awak tumbuh musim talampau urek bergantuang kajarami pucuk menyalo-nyalo batang. Rangkiang tinggi ke diadang tampan kajadi bunga luluak. Namun peminto memakkan doang nyampang kok tumbuh tengah rumah kajadi tampang wiyo bayak ketunggak pemani jalan bakari pemaga adat dalam adat baradat pulau. Kok elok retak tangannya, baulah menukuak jema nambah bau menyisi imam bilai. Kok elok retak lidahnya kusik baulah menyalasai karuah baulah mempajannya. Lawan bayo juga tidur. Kemudian nak sarang tak kalah kaya nak sarang kuadayung bajalan sama mai yang bayiwa sama maisi. Ba tu lagi. Nak nyato siang ba hari nak asah tarang ba bulan. Putih kapeh boleh hari caliak putih hati ba keadaannya. Lapat sadah dari mamak tando amanah batarimu pasalah sampai di alamat kami bandanga baritono. Sekian sambah makin putih lah sampai de teman daro. Dibilang Allah. Selarung di badan diri ambo saibarai urang memanciang kemastan. Balah garan rang memanciang sadang dirintang aye lia dalam di mabuak dek galombang iyo di alun-alun buyah. Tali tagang tiap pengilang lubuak beriak bapusarang kaya disembah dek gurami. Duduk tersentak tukang panciang joran patah banang lakusui papeh putih umpan terserak. Kini ko menjalang banang kegumpalan kato diletak dalam barih bana disimpan ke limbago. Diganjua rundiang jemu pakai menanti sultan sekutiko alah ke dalam bana nu itu sultan. Asalkan pinta le kabulian niat sampai kendak berlaku, ayo sabar kami nunggu mak. Jadi bahasa waktu itu punya lah 30 Yo sampai tu kan. Jadi mau gitu. Jadi ma beliau sebenarnya. Wanita mak. Dek jauh tabang lamo kainggok tinggi batang lamo karareh talalai yang buang balik angkato kerilahan jua pemukis sultan. Kepada Allah. Adapun nantaro ambo sultan cako panik nak jadi perantian patang nak jadi pemalaman. Iyo tantang bakato bayo berjalan membolah mencari kato nang segiliang. Iyalah. Ulunya lambo mudia istan, dalamnya lambo silami ditapak sepanjang alua mencari rantak saragam. Iyalah. Taga di patuah ke nantuo, stan nantuo patuah ke pangulu, pangulu patuah ke mupakai. Rupanya kato nan kamu jawab, gayung nan kamu jambui, iyo terabik di badan namboyo. Maruponyo, aduk kadiri marapulai, tibo pitaruh dari sultan supaya diterima di tapak tangan, diganggam adat jepusako, kan baik itu lalu perundian sultan tadi. Iyalah. Pihak di kami orang disiko, sultan sukulah bana menerima sananglah malah hati sultan. Ditanai bagai gumalo, dijujuang bagai mengkuto, bertampuang tapak tangan, diganggam jari dan sapuluh. Kau tak cukup je tapak tangan geniru kami tampuangkan bumi jelangi panadahnya. Taman daro? Taruhkan. Dengar pululah sabaliaknya pihak kepada anak daru. Inyo nan ketek muda matah bonehnya di bawah lamak, tingginya di bawah rueh, bak rabuang jolong membacui. Bau mua bilangan dari barueh setampu alun gadang disiramak bun malam batang gampa sembilu indak. Urek alun mencakam tanah, pucuk alun mendapat angin hidup di ruang rumpun bambu anti pabilo kabasaga. Tapi untuang keelok pemintonya dek masin lidah mentari dek dingin tangan suaminya talaki rabuang jadi batuang. Nyoba urek bagumpam gadang nyoba batang baru rueh badaun rimbun jerampak. Tapi yang diagak jan nyuruntuh lurah memuji kelindungan bukit di atas ndak terseso. Nyampang talaki tinggi suak batangnya runduak ke bumi pucuknya kulai ke bumi menyilau tanah menggadangkan. Badarun doa ke langit mair yang pinta ke Tuhan. Andaknya beliau suami istri bak putiang laki kaulu bersimpai je kasih sayang barakik kata sayo senyawa tak cari tangga. Berpisah Allah je Muhammad sinan kecarai keduanya itulah pinta pintu gitu. Ibarat jalan ala baba
manyamba minta lape pangka baba somanani oi lamanani di mana konyo kini Sinde manyin desa mo bijana kandung oi baparang tun nakadiwonyo karam nako badanen degigianyo le minta akamamba hari izina jiwo kamana kode dapai ayo manyo Ustaz berbati ya Ambo. yo ke Pakistan yo sambah pun kan Wanita lah. walau di awal kalam tadi dek sambah ambo nasabari dek katu ambo nasapatah mulik tetabua kena rapik sambah terserak kena rami dan sando ambo bakato dinalai ado terkacak di limbago tertonggok di pusako menabang lai di pangka menjurak lai di buah bakato lai di nambana laki lah tua di nan banyak tapi kok lai bakato di nan tidak malu tertumpah pada ambo arang tercoreng pada kanyang bakipe palu adirado bakumpu adara kayan tuang buruak barito di nagari tapi semantang pun nembak kian ampunlah ambo dek pangulu banyak nasati orang kadang banyak batua bago manusuak tampik lalu ne tujukan dituju tak kalau semua kali-kali tak kalau lantiang kali patah pangulu badiri di nagari membangun adat do pusako madokan bayi jobalabe menyusun cupak dengan gantang. Dia adat nama memakai pusako tinggal menunggui cupak tetagak utang maisi. Sungguh pun iyo nan sagano itu dek silang nama pangka karajo nama pokok dicari lah bulik nan sagolong picak nan satapiak. Bulik lah dapik digolekkan picak lah buliah dilayangkan. Maku dilapih nan bujang nan mudo matah nan tahu dicadiak pandai. Kok jauh dilayangkan surek, kok ampir dilayangkan Syria. Kemujuran dek silang nama pangka namonyo. Jauh disaru Allah datang hampir dipanggil Allah tibu samulah hadir di hati rumah nangku kemunjuran dek kami sialik jamu kok datang Allah membukakan pintu duduk Allah berkambangkan lapiak litak Allah baidangkan nasi awih lah batuangkan naya indakkan upek dan ketibu antah kok puji dan kabuliah bahasa karang iko kini nambah ibarat burung pipi istan tabang berbega di ularo balunta-lunta joka buik pementan-mentan juawan weh malayang nyemayuk sudah meninggi nyemaranda tabang kepadang ribu-ribu iyo karibu dan satumpak sadang memakan buah rumput litak lapeh awih pun tibo lalu disasuk ambun dan satitiak sajuk nambukan alang-alang bak paneh ditimpuri nai membayang-bayang kemuku mencayo kau tak banak sandang hati bukan kepalang pariso merong tubuh siai anggota ketujuannya deklah sudah minum jom makan mengkasih bana dalam hati menak menjalang pinang nasabatang menurik sadang bertinggalkan pulang kasamu dahulunya manyusam daro Sampaikan kan Allah nak menjadi kesempurnaan sambah nan tertunggang kepada sultan karena balai ada sampai ke pulau bayaran ada sampai ke bate kok taganang Allah bapa matang maili Allah bamuaro nan mungkasui lai sampai nan dia mali ke paca ndak ada lagi kok duduk lah nak maurak selo, kok tagak lah nak main kalangkah berganjua surik ke pangkalan. Sabondong pulang ke nagari. Mohon dilapih jati nan suci jemuko nan jania. Sakitu sambah berustan. Lah sampai di Temandaro. Sakil-kilo. Titah je sambah dari mulut karangan hati senubari barih melabeh ke diturui ampun jerila pemanuhi. Kini dah datang sambah je titah dari sultan yaitu duduk lah nak maurak tagak lah nak mayu langkah berganjua surui ke pangkalan sabondong pulang ke negari kan yo itu lalu Sultan sabananya sesuai pepatah Sultan Yuwo 5 biawak tajun di sinan nanjang menyala 5 tugatang tak sinan tinaman tumbuh mako nak nyo janih nampak dibasuh nak nyo tarikh nampak ditampi sayah kegugua dari tampuak nyato kalakang dari kulit menanti Sultan sekutiko nak diantar undi yang kena banyak menanti mo
Jadi baru kita tuh rupanya ada lah minta tadi. Jadi bom itu. Manyo Stamandaro. Mencara Sampai kembali pada Sultan. kepada Allah. Rupanya perundiangan nang kaba kembalikan kaba ke Sultan karena kok dapat surang gebulei dapat bersama dipayokan. Tantang kebenaran dan tertumpah kaba ke hambo tadi alah ambo bawa wakatu bayo berjalan memolah mencari bule nang segolong. Ganti yang putih biang ketabu ambo antakan kaba ke Sultan gini kuah. Maka taradok pinta je pintu pihak siale karena nan dimungkasi adalah sampai nan dia malala pacah kini duduk lanak moroselo kok tagak lanak mayu langkah kan yo itu bunyi penitan tadi Yolah. aku itu yo jalan nempasa ke ditampuh stan kato nambana ke disabui alah dilaih hake ato dirasuak menjariau akan tetapi sungguh pun nama itu rupanya antara kami je Sultan saya yang indak setujuan sebidua indak sahalun sayo selain wujud. Artinya mana aku nak mengkasu iyalah sampai nanti kita iyalah dapat tapi nanti ama alulai pacah kalau menjadi niat di masa kami kini ko disiko kita semalam ko besok pagi nak kami lapeh itu mengko sanang nanti kami pangka pulang maklum maka Sultan Lah sampai Ustaz Benar. dibilanglah Rupanya taradok kebenaran ambu nan tetabu akan banyak nan telewa akan menjilih di rumah nangko. Dek Sultan surang nan arif bijaksana orang cadiak cendekiyo kok satiti Allah balawikan sakapa Allah mengenuangkan. yulah Tumahlah papaidakan kana rapek badudukan kawrik tagwa. Basandakan ke batang gampa batatiang kan niat mama. Mako kok tanamu meninjau Sultan lah tagak di puncak bukit. Kok tanamu menyilau Allah lah duduk di lurah dalam. Sajuaklah bana atlamatis dan sajuak nambagai di palali raso menetek akal undang. Rasul bersiram maya rimbo. Sapiak pintu kami nanti pun ke bakai Sultan. Karena sembayang na wakatu alik nemukutiko. Kok duduk lah nak bersopan yang tagak lah nak bersopan ni. Kami lah nak mainkan langkah. Ini ko dek Sultan. Kandak lah beraso kebuliah pinta lah beraso kebalaku. Apalah kata Sultan tadi. Kok nak nimungkasi elalah sampai. Tapi nan diama aluli paca. Artinya nampak diama aluli paca. Nak manahani kami semalam ko. Besok pagi nak kami lapeh. Kan dia itu tadi penitan Sultan. iya mana Dek Sultan bahayun lalu bangamangkan. Bapujak pagadang tangih basauk tangah dua itu ujak nanindak babarikan. Sebab baalah dia itu. Adapun kartangan kami kemari ko pai mantakan Sultan Mantari. Tak ubahnya. Ba ibarat manta orang balai ya ko Sultan. Bayangkan sabateh pelabuhan. Kapal ranggang langkah baganjua berarak balik pulang. Nyampang kesama naik pulau keanjuangan. Koknya oleh yang kapal adik muatan. Tarumuak cando nang kodohnya kami nanindak bakari cisan. Baatonya lagi kini. Dek capo padi baru duakan kini rabah kayu jua. Dek cako kami baru duakan kini jalihkan jalan keluar. Sekian sambah Pakistan. ke Pakistan sambah kembali Menitalah. taradok sambah jutitah Sultan nan terserak ke bakih kami sepangkalan orang nameri merantangkan pekerjaan di rumah nangko. Ibarat betutu lah kami dengar, ibarat mengaji lah kami simak. Lah jalih uji mana lah nyato paham je tujuan. Kami ulang sepatah rundingan Sultan. Dek cako kami lah baduduakan kini jalihkan pintu keluar. Kan yo itu Tan. Sawananya. Aku itu kajawab ketimbang kata Sultan singkit saja kajawabnya. Jiluang tumbuh di parak serumpun jabatang pua janjang patah pintu bapasak ke Sultan nak keluar. Ayo Mas Tan. Ambo. Sambah tak pulang Pakistan. Nitalah. Setentang penitaan Sultan yang terlimpah kepada diri ambo, iyo pulo tu makironya. Ku ujui lah ambo pandang, nyariangnya lah ambo danga. Sasak tampik lapang pikiran baris tersimpan di balabe, tampan Allah patut tabau. Izinkan ambo menitih batang, papah dek Sultan je bicara, ambo nan bukan jadi pandai. Apalah mereka menjadi buah perundingan Sultan Cako, ujungnya saja ambo sembah. Janjang patah pintu bapasak ke mana Sultan nak keluar. Kan iyo itu kalau luar Sultan. Iyo itu mana? Balihnya pulau dari ambo. Rek bawah je koto tenggai mana jon taruh ikut koto. Kato sepatah pulang ungkai je mulik manih turun tanggo. Tolong pertimbangkan tentang itu Sultan. Sampai Sultan. Inggo itu dulu. Ambo ulang kata Sultan tadi, keulangannya pula dari ambo kata sepatah palang ungkai je mulik manih turun tanggo. Kan iyo itu bunyinya Sultan. Tidak salah. Karena Sultan mengambil jo buah sinta rumit lambo maungkainya rasio buhua di nampunyo.
Bukan tu kanda dan tak babari Ustaz, tapi gamang tumbuh cameh kuat datang melapis Sultan ke babari. Balah sabab deba itu hari lalarui tengah malam bulan indak berbintang indak ranah jauh nang kari jalang jarak panjang nang kari turui. Sedangkan biasanya rimbo bajar yang kumastan padang berpinyangik taluk babuayo aiko nama rusuh nama gamang jati kami Ustaz. Lah sampai Ustaz. Sampai. Lah tara 40 rundiang jobana dari Sultan. Baklah bana rundiangnya tinggi indak tapanjai lawenyo indak taranangi di jalang rasul tak mungkin. Sebab kok dikilin ditikam jajak sia-sia utang ketumbuh. Dikilin jahit kok lapih ditikam jajak kok cupu simpan saja dalam bari. Joko dikatakan di bawah bajar yang padang berpenyangik taluak buah buayo itulah kata sabananya tak dapat dibanding lain. Tapi santanu pinta leka buliah kandak leka balaku insya-Allah indak kalalu kan imbo rayo do bukan menampuah padang ana atau merangi taluak jalan tahu. Hanya jalan nang pasar kari tampuah labuah nang golong kari turui. Sanangkan nanti tentang itu Ustaz usah dilapih dua hati ke badan pulung larek yo. Sakitu sambah badan Stamilaro. Lalu kalang. Nan bak pepatah Sultan Yuwo segadang-gadang kapa banang kodoh seketek-ketek sampan bakamudi. Adat kan seperintah alua, alam seperintah rajo, alik seperintah pangka. Apa tolong dek Sultan menjangkaukan? Sultan Minaro. Sampaikan. Kapa banang kodoh sampan bakamudi, alam seperintah rajo, adat seperintah alua, alik seperintah pangka. Itulah inyo adat nengkawi. Itulah adat sabana adat. Dan kalau dikikih babi basi, dibasuh babi haya, dibubuik tak mati, dianjak tak layu, bana tak dapat itu kari. Tapi sewajah daripada itu, Ustaz, cancangkan dua sagaragai undangkan dua salanggano. Pertama syarat nama ngatu, kedua adat nama makai. Si muncak mati tarambau keparak membawa ladiang lukulah pau keduanya. Adat desarak di Minangkabau Saruman Awa dengan tabiang sanda-sanda keduanya. Kok iyo adatlah memakai alik seperintah pangka, tapi syaratkan adu mengatakan innamal a'malu biniat. Barang sesuatu pakaian itu dimulai dengan niat. Dan niat kami kemari manta pulaistan itu nambah amalkan. Kumahlah tiba kami risiko, tapi kurang sesai sabalangu alun ado niat nak mabangam. Antah ku iswak lain masuk untuk angku umur berpanjangkan tetampuah jiwa rumah nangku sama mendoa pada Allah. Sekian sambah pada Sultan bunyi nak sama kami danga jawab sekira minta balik. Lah sampai sebenarnya. Sekadar itu. Bana ke undang dinan jadi pepatah dinan pandai ke buah mulut dinan mudo. Adat berbuah sinta kok syarak berbuah mati. Sepanjang tutuah Sultan tadi bahampang kami ju ayat bahambek kami ju hadis. Tersasak rueh ke buku, tersorong bajak ke batu, habis tutua tamat bicara menurut kami tentang itu. Ialah malang ratak tangan ditahan, indak tertahan dilapih jua nan jadi. Selen selipiah membelok lalu ke kilangan, kabut pai gunung ketingga maratuk buki kepanasan. Sekitu disambahkan pulang maklum bersultan. Ayo manyu Ustaz Daro. Apa? Nak semua yang membusek, nak pucuak ulam menjulai, kata sepatah nak menanti, rundiang sebuah nak bertunggu. Kini Allah Sultan labuhkan tinggal kami memakaikan. Alhamdulillah kejawabnya bahasa lampih daripada itu. Kain tarawang kilin sangkui, kain panjang besarong bantah. Kok datang kami Sultan Japui, pulangnya minta Sultan Nanta. Bapak carian tentang itu ah. Ayo, mana Sultan Melaro? Yolah. Dek kuat saruan pulau melonjak pelang di kualo raso ketaban mulak tabiang ke tengah jiwa kena hati. Hujan taduh kabut pun tarang ombak tanang angin salasai lah suko kami malapehnya. Tapi dek ini yang puluh nang kodohnya basawa malah hujan tambang tetagun pesisi adian juangan. Apalah jenis sangkuiknya kok batang kami Japui pulangnya minta Sultan Nanta kan ya itu tadi itu Stan. Iya itu. Kami kabek pada je daun Stan jaweknya pituah Stan Cako. Adkan bahasa ni syarat bahasa ni kitabullah. Cala ado tajam pulai tinggal di bawah menyampaikan, syarat ado adat pulai tinggal kita memakaikan. Cupak tetagaklah berisi jusiriah Sultan kami Japui. Syarat lazim hukum layalih jodoa alik kami lapeh. Salamai Sultan pulang pai, salamai pulau kami nan tinggal sekitu saja dari ambo dilaju maaf memenuhi. Jadilah Sultan menitah Sultan.
Sepanjang-panjang batang ia belok baliku turun bukit tarayuk-dayuk di sarasah sarak usirai dan data. Namun lamo jo lambek sampai yuo di muaru. Baitu jo dengan kitosan. Iyalah. Dek panjang kecek banyak nan sasik, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang tagi sia pakai naik tagi soh jalan katurun tersinggung sultan di janjang. Taraduk salah jo sili, kilaf kilapat sasik gawa sumbang jogang jojangga. Maaf juga kepada Sultan Sarto Sagalo si Pangkalan. Kepada Tuhan ampun diminta, samo teluluhkan di tanah nalakangsan, kita anyutkan di lawik lepeh. Nalaya kita beri darilah nan batin kita pulangkan saja kepada Allah. Dapat siku habis siku ke mas tanah. Yolah. Anang kini jawablah salam sujud kami. Si upiak si tiraimah membawa parian pulang pai gulung lapiak sapula rimah kami bayalan dan nyolai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang piaka pulau nedalam piaka pulau jawelah sana salam dari balero yom dari balero dagang nasir kai kata narantau nedakata narantau Bapisa dene besana samantaro lema pesa mantaro lamu jolame lalai kami kapulang nega kami kapulang nyampang taraga alai mancinto nema alai mancinto carilah kasih nema di sinar padang lalai di sinar padang